Kardom Karbianglong pinnya video kelalo nungnam chet thang nai Karbianglong mongpen bangge thom komedi mate ke pang nek thek nai abang phu abang phitum alang letum cheparjan ong dung tum alang letum video kelang pen aning sing samang dopik mate alang letum cheparjan a video hai langmi pik pikan lasi pinige alang letum cheparjan long amen Koson son lo totang te pinige Labangso Avideo Aphuthak long lang ik sinang totang ta video le static lo nang ilitum Karbi lamarjan mate film long ong dung komedi video mate kang nek a video hai alang letum cheparjan don dui kelo alang letum Karbi lamarjan long kihit nai amen hai ke lai khen lo Bonglong mate alang lemen binong ke Longsing Engti Chakara lapen alang lemen binong ke Bidyasing Teron Kamang mate alang lemen binong ke Sika Terangpi lahai tum hello bangket thom Karbi lamajan long ke pang nek thek nai mate komedi ke thek nai abang phu abang phitum lo nang letum Bonglong Chakara lapen Kamang Labangso lamajan lo si ke shooting ke lang men nai lo mate ke lang pen Labangso lamajan lo si nang letum nang ning keng samdun nai lo nang letum comment box tong tok penang chinik tha nang tol mason kai ke Karbi actor actress mate Karbianglong mo pen nong nang phet thang nai ha video lang iberete nang letum Hensek channel official fan subscribe inon lapen like taping non lapen comment bang thane gri pinya video kelan sikang ton lo kurwang thu Oh, nangli, parang nasikasitong bakal di man. Hah? Kecil nang na okay lah ho. Kalang lo, nili ka ng chiting ni erlo mapi he. Ting ni. Guna jila. Kecil, jangan lah nang dah ke. Kumalo, ni nang panang chini.